Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы мах сымахӕн радзурӕм нӕ хъӕуты уавӕры тыххӕй. Цӕмӕй цӕрынц ӕмӕ куыд цӕрынц, цӕмӕй тыхсынц ӕмӕ сӕ аивын цы фӕндид сӕ царды, ууыл дзурдзыстӕм алы хатт дӕр, ныхас ыл кӕндзыстӕм а изӕр дӕр. Царды фӕндагыл слӕууын, зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын, хорз фӕндӕгтыл цӕуын. Фӕндагимӕ бирӕ ӕмбарынӕдтӕ баст и куыд комкоммӕ, афтӕ ахӕсгӕ хъуыдыимӕ дӕр. Абон мах цы фӕндӕгтӕ кой кӕндзыстӕм, уыдон баст сты бӕлвырд хъӕутимӕ ӕмӕ бӕлвырд хъуыддӕгтимӕ. Уӕдӕ нӕ фӕндаг акодтам горӕтгӕрон районы Тарскӕ ӕмӕ Сунжӕмӕ. Хъӕуты цы уавӕры сты, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм Тарскӕйы администрацийы сӕргълӕууӕг Соттиты Эльбрусимӕ ӕмӕ Сунжӕйы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъӕцмӕзты Альбертимӕ. Уӕ изӕр хорз. Зӕгъут-ма, Эльбрус ӕмӕ Альберт, уӕ хъӕуты истори ӕппӕты цымыдисагдӕр сымахмӕ цы кӕсы, цы у, стӕй ахӕм нӕмттӕ цӕмӕ хӕссынц? Эльбрус дӕуӕй райдайдзыстӕм. Нӕ хъӕу сывзӕрдис 1859 фарастӕм азы. Ӕмӕ уыцы хъӕуы ссардысты ӕппӕты фыццагдӕр хъазахътӕ. Хъазахътӕ. Ӕмӕ уыдис арӕнхъахъхъӕнджытӕ уыдысты хъазахътӕ, ӕмӕ йӕ схуыдтой станицӕ Тарская. Тарская. Сунжӕйы дӕр хъуыддаг афтӕ уыди? Сунжӕн дӕр иумӕ сӕвзӕрдысты ацы дыууӕ хъӕу, дыууӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ цалдӕр хъӕу уыдысты. Мӕ растӕй загъта, хъазахъхъӕгтӕ ӕрбацыдысты Ростовӕй, Краснодарский крайӕ. Ӕвӕрдгӕй тӕрсыдысты мӕм ӕрсардысты, мӕ скодтой станица Сунжинская. Уый йӕ сӕйрагдӕр нысан уыди, цӕмӕй арӕнтӕ хъахъхъӕной, о, паддзахы зӕххытӕ хъахъхъӕной, уый тыххӕй. Ма ӕвӕццӕгӕн Тарскӕ дӕр ӕмӕ Сунжӕ дӕр иу рӕстӕджы Иу рӕстӕджы конд ӕрцыдысты ӕмӕ ма комгӕрон уыдысты Тарскӕ, Сунжӕ ӕмӕ Фельдмаршальская. Мама пограничная. Пограничная. Уый комгӕрон раздӕр афтӕ О, комгӕрон дӕр. Комгӕронмӕ дӕр иу ахӕм ацӕудзыстӕм, фӕлӕ абон ныхас кӕндзыстӕм Сунжы ӕмӕ Тарскӕйыл, нӕ? Ер цӕмӕй бӕлвырддӕр нӕ ныхасмӕ рахизӕм, уый тыххӕй бӕлвырд фарстатӕм, нӕ? Адӕм нӕм цы фарстатӕ лӕвӕрдтой, мах нӕхӕдӕг цы раиртӕстам, уый тыххӕй ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм не рмӕгмӕ. Сымахӕн та нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм. Кусынӕм комкоммӕ бастдзинады телефон, ӕмӕ бон ӕрбадзурын не студимӕ, ма фарста раттын нӕ уазджытӕм. Кӕсӕм уӕдӕ не рмӕгмӕ, и фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Кӕд алы дыккаг нӕ, уӕддӕр Сунжӕй алы ӕртыккаг хӕдзар дӕр рӕзы спортсмен ӕмӕ спортмӕ мхиц чи у, ахӕм суинаг лӕг. Абарынӕн хъӕуы цӕры 12 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ дзы иу сӕрмагонд спортивон комплекс дӕр нӕй. Уӕвгӕ комплекс нӕ, фӕлӕ хуызӕнон зал дӕр. Спортсментӕ нӕм бирӕ и, уый дӕр, куыдӕй зӕгъон, уымӕй мӕ сӕр бӕрзӕндтыл хӕссын, мӕнӕн бирӕ спортсментӕ и. Борьбайӕ вообще сунжинский лӕппутӕ бирӕ сты, борецтӕ. Мӕ карамбулынц бирӕ. Куы дзы уайд бӕргӕ стыр комплекс, кӕм сывӕллӕттӕ заниматься кӕной, ахӕм бынат. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм стыр хъӕуы адӕмы уавӕртӕ хуыздӕрхъуаг сты. Саразинаг сты уынгты цырӕгътӕ дӕр. Цӕрджыты рагӕй тыхсын кӕны уыцы фарста. Фӕндид мӕ мӕ хотя бы мӕнӕ центральный уӕнгтӕ рухс куы уаид, ӕхсӕв дӕр уӕд хуыздӕр уаид. Фӕндӕгтӕ цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой, хуыздӕр уавӕрты цӕмӕй уой. Хъӕуы администрацийы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фидӕны пълан кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр уынгмӕ базилын. Сунжӕйы фӕндӕгтӕ сты 150 километры бӕрц ӕмӕ сӕ фылдӕр калдис хуыр. Республикӕйы хицауады фӕрцы сарӕзтам асфальт фӕндӕгтӕ Речной уынгы. Мӕнӕм иу ветеран ис, Биазырты Сергей Плийы фырты уынгыл сӕры. Мӕ хъӕуы размӕ дӕр скодтам фӕндаг. Уыдон республикӕйы хицауады ӕмӕ районы хицауады фӕрцы. Сӕвӕрдтам рухсытӕ Комсомольский уынгы 15 светильник. Талынгдӕр суынгтӕ нӕм и талынгдӕр. Ау суынгты нӕ фӕрӕзтӕ нӕ сацамонынц. Ӕви бӕрц сын ӕххуыс кӕнӕм, ӕви бӕрц аразӕм. Хъӕуы социалон фарстатӕ алыг кӕнынӕй уӕлдай ма Сунжӕйы цӕрджыты фӕнды национ химбарынад бахъахъхъӕнын фарстатыл дӕр кусын. Ууыл дысфӕлдӕхтӕй архайы хъӕуы сӕрмагонд комитет. Махӕн нӕ куырыхон лӕгтӕ афтӕ дихгонд сты хъӕуы мидӕг, ӕмӕ нӕм ис кварталон комитеттӕ. Иу цӕсгомитеты бӕрц нӕм и, мӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи зылды мидӕг ис хохӕмбар лӕвӕрдтытӕ. Мӕ сӕм ис кӕстӕртӕй дӕр, сылгоймӕгты комитетӕй дӕр. Хохӕмӕнгтӕ кӕсы сӕ куыст, зоны сӕ алкӕсы дӕр. Сунжа нырма аборгӕй ӕгъдауджын ма ис, кӕстӕр хистӕр адӕм зоны. Зианы рӕстӕджы адӕм кӕрӕдзибӕл къусбалӕу байдайынц, кӕрӕдзи рӕст фенчондӕр кӕны байдайынц. Ӕмӕ уый хорз хъуыддаг у тыхджын. Стыр хъӕуы лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр стыр вӕййынц. Ӕви стыр нӕ, фӕлӕ бирӕ. Уӕвгӕ дзы цы уӕлдай ис? Кусын кӕуыл хъӕуы, уыдон иуварсгӕнинаг сты сӕ бӕрц ӕмӕ сын сӕ ас нӕ баргӕйӕ. Къацты Иринӕ, Гӕбуаты Артур, Епхиты Хъазыбег, Осетия, Ирыстон. Афтӕмӕй бакастыстӕм нӕ Альберт фыццаг райдыдтам Сунжӕйы риссаг фарстатӕй. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй рухс фӕндӕгтӕ ӕмӕ дзы спортивон комплекстӕ фаг кӕй нӕй, адӕм уымӕй тынгдӕр низ тыхсын кӕны. Кӕцыдӕртӕн дзы дзуапп лӕвӕрд ӕрцыди, фӕлӕ сыл уӕддӕр бӕстондӕр ныхас кӕнӕм, рухсӕй уал райдайӕм. Цалдӕр уынджы дзы конд ӕрцыди, уӕддӕр Сунжӕйы цырӕгътӕ кӕй нӕй уынджы, уый рагӕй хъусӕм, раст зӕгъгӕйӕ. Раст дын куы зӕгъон, уӕнгтӕ изӕрыгон косай, уӕдчы талынгуынгтӕ нал джипачти талынгуынгтӕ. Адӕм сӕхӕдӕг дӕр сывӕрынч, мах дӕр ӕвӕрӕм. Ерӕн центральный уынгы та нӕ светильниктӕ зӕрӕдтӕ кӕд сты, уӕддӕр рухс кӕнынч нӕма нормально. Бафтыдтам ма сӕм фӕрсырдыги Ног светильниктӕ, гыццылдӕр светильниктӕ, цӕмӕй тротуар дӕр зына, фӕндагмӕ дӕр рухс кӕна, ахӕмтӕ. Уыдоны ӕртӕ ӕвдӕстой. Мӕнӕн ахӕмтӕ сты уже где-то иу фӕнджай светильникӕй фылдӕр уыдон ногтӕ кӕй ныссагътам, уыдон. Ӕмӕ сыл кусдзӕн ӕмӕ ноджыдӕр сӕм бафтауджыстӕм кӕрӕй-кӕронмӕ хъуамӕ ахӕм светильниктӕ сӕвӕрӕм. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд зӕгъыс, сау цырагъы сауыгътой, нӕ уӕд ма дзы ӕрцауындзинаг цал цырагъы? Ӕрцауындзинаг, ердын афтӕ куы зӕгъон, мӕ дын мӕн афтӕ зӕгъын, 100 кӕнӕ 200 уӕд сайгӕ кӕнын. Фӕлӕ джы нӕ бон со алы аз дӕр сыл кусӕм, алы нӕ фӕрӕзтӕ нӕ сосамон чайбӕрц сыл кусӕм. Ноджы афӕдз сывӕрӕм 10 15 йӕнгты. Зынаргъ сты. Ирмаз афӕдзы кӕронмӕ цал сывӕрынмӕ хъавут? Иу 15 ноджы сывӕрджыстӕм бӕтчы. Ӕрдӕбон дӕр ма афтӕ загътай, нӕ, ӕмӕ, зӕгъгӕ, адӕм дзы сӕхӕдӕг дӕр сӕвӕрдтой уынгты цырагъ. Мӕ уый куыд цы нысан кӕны? Сымах уыцы бынӕтты цырагъ нал сӕвӕрдзыстут? Вӕргӕ тоджы куыннӕ скӕнджыстӕм, фӕлӕ фылдӕр сӕхӕдӕг архайынц. Йӕ уӕнг талынг кӕмӕн у, уый йӕхӕдӕг сывӕрдта. Мӕ сӕ мӕнӕ нӕ энергетиктӕ чи сты, уыдон сын сӕ нӕ уарзынц. Де счетчикмӕ баиу кӕн. Афтӕ зӕгъынц, ома сӕ уӕхи счетчиктӕм баиу кӕнут, нӕ? сын уымӕ уӕхӕдӕг фидут. Мӕ уый цас раст у? Фӕлӕ сын мах нӕхӕдӕг сывӕрӕм. Кӕм сывӕрӕм, рухстӕ сывӕрдтам, уӕд сын сывӕрӕм хицӕн счетчик Хсӕвсӕмӕй служи сӕхӕдӕг бон ахуыссы ахӕм фоторелетӕ. Ома, растӕй бамбӕрстон, Альберт, цӕрджытӕ сӕхӕдӕг кӕм сӕвӕрдтой цырӕгътӕ, уыдонӕн ӕвӕрд ӕрцыди нымайӕн прибортӕ, уыцы цырӕгъты цур? Мах кӕй сӕвӕрӕм, уыдонӕн, мах кӕй сӕвӕрӕм, уыдонӕн ис нымайӕн прибортӕ, фӕлӕ адӕм кӕй сӕвӕрдтой сӕхӕдӕг, уыдонӕн сӕ нӕ уарзынц, афтӕ Дессочек шалма баю кӕнӕд нӕ? Иуӕй ӕмбарын, адӕм сыгъдӕг цырӕгътӕ вӕрынц, уымӕ сын, уымӕн ӕмӕ сын цырӕгътӕ не вӕрынц, рад сӕм нӕ хӕццӕ кӕны, кӕмдӕр фӕрӕзтӕ уым нӕ вӕййы, кӕмдӕр цыдӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уый раст нӕу, цӕмӕй адӕм уынджы цы цырагъ судзы, уымӕн фидой, уый раст нӕу. Ӕмӕ уӕд уавӕрӕй куыд рахизгӕ у? Куыд ӕй алыг кӕнӕн? Уыдон афтӕ зӕгъынц, электрон тыхимӕ баст чи у, уыцы куыст рухсдӕттӕг куыстуат афтӕ зӕгъы, сымахӕн хъуамӕ фидгӕ кӕнат. Фӕлӕ дзы адӕймаг ницы аххосджын, ӕз хъӕуы цӕрӕг дӕн, нӕ, мӕ уый мӕн аххос нӕу, уынджы нын цырагъ кӕй нӕй, уый хъуамӕ фидгӕ дӕр ма кӕнон. Мӕ сын уӕдӕ чи фиды уыцы цырӕгътӕн, уыцы рухсӕн? Фылдӕр администраци, фылдӕр банымадтой сӕ энергетиктӕ. Сас харз кӕны рухс, лампочкӕ, шы лампочкӕ джылӕуи уыдон банымадтой мӕ сын дӕр фиды администраци. Администраци сын бафиды. Ома дзы ахӕм хъӕстытӕ нӕй адӕмы хсӕн ӕмӕ мын фидын кӕнынц, ӕмӕ уый нӕ закъон хъуыддаг у. Ис вӕййы ахӕм хабӕрттӕ дӕр, вӕййы афтӕ дӕр. Нерын ногӕй чи сывӕры сырах, уыдонмӕ куы рбасӕнч мӕг фенинч, контролертӕ зилынч, мӕг фенинч, фӕзӕгъынч, Афтӕ раст нӕу. Мӕнӕ банымайӕм мӕ нымайгӕ дӕр бирӕ нӕ кӕны, эконом лампочкӕтӕ чи сты, уыдон. Мӕй 15 сом банымайы, дыууӕ туманы, мӕй фылдӕр нӕ нымайы. Мӕй дыууӕ туманеттӕ нӕ нымайы? Эконом лампочкӕтӕ сӕмӕй мӕнӕ хо дӕлӕ стыр фӕндӕгтыл чи ахӕм рухстӕ хо нӕ сывӕрза хъӕу фӕндӕгтыл. Фӕлӕ сӕмӕй адӕймаг сӕумӕ йӕхи ма скъуыра. Уый тыххӕй эконом лампочкӕтӕ нӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ та ӕппӕт уынгты дӕр цырагъӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕни? Ой, ахӕм уӕззау фарста у, тынг уӕззау фарста у. Уымӕн мӕ ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг загътай, 150 километры сты нӕ уынгтӕ. Мӕ уыйас нӕ зонын ахӕссин ис хъӕуы хицауад районы хицауад дӕр уымӕн дӕр нӕ зонын. Цӕрӕнбонты сӕвӕрдзысты уӕдӕ? Ну, иу куы сӕвӕрӕд басузын дӕр зоны, ивын ӕй хъӕуы, афтӕ. Мӕн ӕрдӕбон горӕты уӕнгты растӕмӕджы куы акӕсай, мигайы йедтӕ Стивуэлл дӕр лампӕтӕ. Ерын уыдон ивын хъӕуы же мӕ сты тынг зынаргъ, зонын ӕй, что зынаргъ сты. Мӕ афтӕмӕй тынг зын кусӕн у. Тынг зын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ иннӕ фарста уӕд хорз бамбӕрстам рухсы хабар кӕндзыстут бон куыд у, афтӕ. Архайджыстӕм ыл. Нӕ бон сасо айбӕрц архайджыстӕм, нӕ бон сасо айбӕрц ӕвӕрджыстӕм. Афӕдз дӕсгай, фынддӕсгай цырӕгътӕ. Дарддӕр иннӕ хъуыддаг фӕндӕгтӕ. Фӕндӕгты уавӕр дӕр у лыггӕнинаг Сунжӕйы уӕвгӕ нывтӕ дӕр йӕ федтам. Сунжӕйы нӕм ис кӕрӕй-кӕронмӕ иу астӕуккагӕнг асфальтгонд. Чкалавӕнг фӕнджай метры, Ватутинвӕнг фӕнджай метры, Набережныйвӕнг километрмӕ рдӕг. Ернест кодтой Речнывӕнгы фӕнджай 500 метры, мӕ Плиты Плийы фыртвӕнг 200 метры. Ӕвдон нӕм асфальт Комаровайы мӕнӕн ис, уый дӕр иу 500 метр уый дӕр. Ногӕй та дӕ бафӕрсынӕн пъланты тыххӕй. Ацы афӕдзы кӕронмӕ куыд пълан кӕнут, кӕнӕ та гӕнӕнимӕ ног азмӕ уын цавӕр пълантӕ ӕвӕрут? Ног азмӕ ӕвӕрджыстӕм пълантӕ ӕхсӕзнӕм же куыд фӕзӕгъӕн, ничиуал ӕрхауди, уыдон сты иууылдӕр районы хицауады ӕмӕ республикӕйы хицауады фӕрӕзтӕй арӕзт. Махмӕ нӕхи фӕрӕзтӕ уыйас не сты, нӕхи фӕрӕзтӕ мӕнӕ рухсӕнмӕ, донӕнмӕ газӕн кӕй бафидӕнч, нӕ дворец культуры уӕнгтӕ освещенийӕн, уыдоны фаг дӕр нӕ фӕкӕнч бирӕ хатт нӕ рухс нӕ фӕрӕзтӕ. Так что ахӕм хабӕрттӕ. Ерын та нӕ кӕд исты Фарно, ватанӕн, республикӕйы хицауад, районы хицауад ӕххуыс кӕнджыстӕм та аратджыстӕм нӕ фӕндӕгтӕ. Науи хъӕутӕн сӕ бон бирӕ нӕу. Ӕппындӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц районмӕ. Кӕройнаг хъӕутӕ сты. Мӕнӕ Тарскӕг дӕр кӕройнаг хъӕу, мах дӕр кӕройнаг хъӕу. Инвестицитӕ нӕм никӕй сӕ ӕппындӕр. Ис хъӕзгуытӕ дӕр, ис хъӕзныг адӕмтӕ дӕр, ис, фӕлӕ нӕм ис сыппар ӕлмӕрды. Уыдонмӕ дӕр ӕркӕсын фӕхъӕуы, уыдонмӕ дӕр гыццыл ӕмбӕрзын хъӕуы, уыдон дӕр цыдӕртӕ аразын хъӕуы. Скъолатӕ, уыдонмӕ дӕр ӕххуыс кӕнын хъӕуы, уыдонӕн дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ ахӕм хъӕзныг, уыйбӕрц хъӕзныг адӕмджынӕй мӕ сӕ иууылдӕр ӕддӕ саразын кӕнӕм фӕндӕгтӕ мӕ рухсытӕ. Ма ды хъӕуы амалхъом адӕймӕгтӕ сымахмӕ истӕмӕй фӕкӕсынц? Фӕкӕсынц. Сӕхи фӕзӕгъсынц нӕ кой дам ма кӕнӕт. Теленуындад дӕр, радиойы дӕр, фӕлӕ ӕххуыс кӕнын тынг. Хорз, тӕккӕ нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм, бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ та раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Все. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Абон не студийы уазджытӕ сты город Горон районы Тарскӕй администрацийы сӕргълӕууӕг Соттиты Эльбрус ӕмӕ Сунжӕйы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъӕцмӕзты Альберт. Альберт ныхас кодтам Сунжӕйыл, ныхас ыл ӕрбаскъуыдтам. Уӕдмӕ хӕрзцыбырӕй ӕрдзурдзыстӕм, нӕ спортивон комплекстӕ дӕр нӕй, ахӕм дынджыр хъӕуы. Уыцы хъуыддагмӕ цӕстӕнгас уыдзӕни? Хъӕуы нӕм ис цыппар спортзалы мӕ дынджыр стадион. Ерын кӕд афтӕ исчи зӕгъыстон ӕм ис ӕппындӕр нӕм ис дзюдойы зал, самбойы зал, вольный борьбайы зал мӕ армспорты зал. Цыппар залы сты. Гыццылтӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр куыд фӕзӕгъынц, ӕртӕсӕдӕ адӕймаджы сӕуы Ӕдӕппӕтӕй? Хӕуседмӕ тренировкӕтӕм сывӕллӕттӕ секцитӕм. Ермаджы ис кафджыты къорд, ис музыкальный скъола. Уӕдӕ мӕм дӕр сывӕй. Культурӕйы хӕдзар дӕр уоми уыдоттыл гыццыл Иууылдӕр культурӕйы хӕдзары сты уыдон. О, ӕрныхас кӕндзыстӕм. Науи та спортивон фӕзтӕ, уыдон алы рӕтты сты. Скъола, дыууӕ скъола ис спортивон фӕзтӕ, ӕмӕ ма хиды бахиз Теркы был дӕр ис нӕхицӕн дынджыр стадион. Афтӕ зӕгъынмӕ взӕр у. Ӕмӕ скъолайы цы спортивон фӕзтӕ и, уырдӕм ӕрмӕстдӕр скъоладзаутӕ цӕуынц ӕви кӕй фӕнды, уый дӕр хъуыддаг уый мидӕг ис. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, скъола чи каст чи фӕци, мӕ дзыргӕттӕй чи, уыдоны фӕнды цавӕрдӕр спортивон къордтӕм цӕуын хъӕуы мидӕг. Скъола чи фӕци, уыдон дӕр сӕнч спортивон залтӕм гыццылтӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр сӕнч, уыдон дӕр сӕнч. Мӕ дзы ныхас афтӕ нӕма цӕуы, мӕ дзы цавӕрдӕр комплекс саразой Сунжӕйы. Бӕргӕ хорз уаид ӕви, фӕлӕ уый дӕр уже хъуамӕ сӕуа или федеральный программа хъуамӕ бахаусы арӕзтад. Ома ныхас нӕма цӕуы, пъланӕвӕрд дӕр нӕмайы. Пъланӕвӕрд дӕр нӕмайы. Нӕмайы. Мӕ хъуамӕ хъӕу фехъусын кӕна йӕ фӕндоны тыххӕй районӕн уал фыццаг. Мӕ сымах ахӕм хъуыды бахастат? Ӕви нӕма ӕрцыдыстут? Бахӕссыстӕм вӕччӕн ахӕм хъуыды. Нырма нын фаг кӕнынц нӕма нӕ спортзалтӕ фаг кӕнынц нӕма. Фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сӕм райдыдтой ирыны сывӕллӕттӕ уже уже ӕртӕ сменӕ, дыууӕ ӕртӕ сменӕ сӕуынц тренировкӕтӕм. Мӕ выбор нӕй вӕччӕн фехъуыстон афтӕ, что сывӕллӕттӕ куы расой тренировкӕ, хъуамӕ пъолтӕ ныссӕрфой. Хорз бамбӕрстон дӕ иннӕ хъуыддаг та мӕм диссаг цы фӕкасти стыр ныхас Ромина. Ӕмӕ нын куыд загъта, интервью кӕмӕй истам, уыцы адӕймаг ӕмӕ, дам, нӕм комитеты ис дыууын комитеты бӕрц, нӕ? Ир мӕм уыцы нымӕц бирӕ фӕкасти, стӕй дис бакодтон. Ир уыцы бӕрц йӕ пайда уый бӕрц у? Мӕ дзы дыууын комитеты кусы. Мыггӕгтӕ сты уыдон комитеттӕ, чи сты уыдон сты мыггӕгтӕ. Алы мыггагӕн дӕр ис йӕхицӕн комитет. Мӕ хаусы мыггӕгтӕ кусын чи ис нӕм ахӕмтӕ мӕ хъӕуы иу йеддӕмӕ нӕ сӕры сыгъины иу хӕдзар йеддӕмӕ мыггагӕй нӕй. Уымӕн дӕр комитет. Уымӕн комитет куыд скӕнджа. Фӕлӕ ис стыр мыггӕгтӕ чи ис, уыдонӕн ис иууылдӕр комитеттӕ, ис сын сӕрлӕууӕджытӕ, ис сын кӕстӕртӕ. Ӕмӕ уыцы комитетты куысты фӕстӕ цард, там, удварны цард хуыздӕрдӕм аивта? Ӕгъдауы фарста. Ӕгъдау хӕссыны тыххӕй сты уыцы комитеттӕ иууылдӕр, цӕмӕй ӕгъдау ма сӕфа, цӕмӕй ӕгъдау дӕттой, кӕм хъӕуы, мӕнӕ раст загъта, бакастыстӕм Зассейы фыртмӕ, растӕй загъта, зианы дӕр, чындзӕхсӕвы дӕр, куывды дӕр ӕгъдау цӕмӕй уа, хай тыххӕй старостӕ сидты. Хорз, кӕд пайда хӕссынц, уӕд Хӕссынц пайда дӕр. Дарддӕр бакӕсдзыстӕм мах иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый та уыд Тарскӕйы фӕндӕгты тыххӕй. Табуафси кӕсӕм. Ирыстоны хъӕутӕ куыд алыхуызон сты, афтӕ и фӕндӕгтӕ дӕр. Кӕм хуыздӕр сты, кӕм ӕвзӕрдӕр, кӕм та ӕдзӕллагӕй-ӕдзӕллагдӕр уавӕры. Тарскӕйы цӕрджытӕ сӕ хъӕууынгтӕ цалцӕггонд кӕд ӕрцӕудзысты, уымӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр уавӕр та сӕ сӕйраг уынг ис. Хъӕуы разамынд нын куыд ӕмбарын кӕны, афтӕмӕй уый баст у ӕппынӕдзух цы ӕфсӕддонты техникӕ кӕй фӕцӕуы, уыимӕ. Уӕззау машинӕты гуыр-гуырыл кӕд цӕрджытӕ сахуыр сты, уӕддӕр сын бӕллынц сӕ хъӕр мауал хъусынмӕ. Хъаст сыл кӕнынц, фӕлӕ фарста баст у ӕдасдзинадимӕ ӕмӕ хъӕуы сабырдзинад хаст ӕрцыди нывондӕн. Фӕндаг дзы куыд фӕлӕууа, куы йӕ саразой, уӕддӕр. Дӕле ӕрдӕгйӕнгты сарӕзтой фӕндаг, мӕ ныууагътой. Асӕлдзӕмӕй саразыстӕм, асӕлдз та баззади. Инназӕй саразыстӕм, ха, афтӕ мӕ инназ инназ кӕныс, ма аразгӕ низы кӕныс вообще дӕр. Фӕлӕ мӕ ныхасы военный техникӕ чи у, уымӕн ис фӕндаг. Ӕмӕ хӕвсы фӕндагыл сӕ куы арвитиккой, ӕмӕ хъӕуастӕуты куы нӕ сӕуиккой, цалынмӕ ницы фыдбылыз ӕрхӕссой. Хъӕуы фӕндӕгтӕ искӕцымӕ куы базилынц, уӕд ахсджиаг цауыл нымад вӕййы. Фӕлӕ цӕмӕй фӕндаг адӕмӕн бирӕ рӕстӕг фӕлӕггад кӕна, уый тыххӕй йӕм зилын хъӕуы. Афойнадыл ӕй ӕмпъузын кӕм хъӕуы, уымӕй баног кӕнын. Тарскӕйы сӕйраг фӕндаг бынтон ӕдзӕллаг нӕу, фӕлӕ зылдхъуаг. Кӕронмӕ кӕд сараздзысты, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Тарскӕйы фӕндагыл алы бон дыууӕрдӕм чи кӕны, уыдон. Фӕндаг сӕм хорз зылд цӕуы. Фӕндӕгтӕм ремонт сӕ кӕнын чи у. Хъӕуы хицау тыххӕй Сотиты лӕппу дзӕбӕх кусы, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Хъӕуы дӕр фӕндӕгтӕ хорз сты. Октябрьский ӕрдӕм дӕр, ну, нормально, дзӕбӕх сты. О. Ма дарддӕр кӕд гӕнӕн уӕд ма уыцы участок куы саразиккой, уӕд бынтон дзӕбӕх уаид. Тарскӕ йӕхӕдӕг куыд рӕсугъд у, афтӕ куы уаиккой йӕ бацӕуӕн ӕмӕ йӕ уынгтӕ дӕр. Рӕсугъддзинад, дам, фӕндаг дӕр рогдӕр кӕны. Фӕлӕ уый иу хъуыддаг, иннӕ ахсджиаг хабар та у, хорз фӕндӕгтыл фыдбылызтӕ дӕр къаддӕр кӕй ӕрцӕуы, уый. Къацты Иринӕ, Хъылысты Зӕринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Икъаты Игорь, Осетия, Ирыстон. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ дӕр. Эльбрус Ӕппӕты ахсджиагдӕр фарста ӕфсӕддон техникӕ цӕуы асфальтыл, мӕй фӕнды цалцӕг фӕнды ма уӕддӕр ыл уыцы гуыргуыргӕнӕг транспорт куы ацӕуа, уӕддӕр та цалдӕр мӕй фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдзӕн фарста. Разы дӕн, разы уӕззау транспорт куы цӕуа ахӕм фӕндагыл, уӕд ӕй халгӕ кӕны. Ӕмӕ уый тыххӕй мах ӕфсӕдты ныхмӕ не стӕм, никуыдӕр уыдыстӕм, уымӕн мӕнӕм дыууӕ полигони. Ӕмӕ дыууӕ полигоны дӕр ис ӕфсад ныртӕккӕ. Ныртӕккӕ. Мах сӕм фыстӕг ныффыстам цалдӕр хатты, цӕмӕй хъӕумӕ ма цӕуой уӕззау транспорт, фӕлӕ цӕуой объездной фӕндагыл Тарскӕ. Уый тыххӕй сарӕзтам фӕндаг районы ххуысӕй, нӕхи хорзӕй афтӕ. Ӕмӕ сӕм ныффыстам, ныртӕккӕ дӕр ма ныхас кӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн, ближайший рӕстӕг сӕвджыст именно дӕр зырд цӕуы колоннӕтыл. Афтӕ колоннӕтӕ, уӕззау машинӕтӕ чи сты, уыдон, цӕмӕй хсӕвыгон дӕр адӕмы ма тыхсын кӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцы фарста сӕвджын лыггонд. Мӕ уыцы хибарӕй конд цы фӕндаг ӕрцыд сӕрмагонд сӕрмагондӕй ӕфсӕддонтӕн, ууылты цӕуылнӕ цӕуынц? Хӕстӕгдӕр сын афтӕ хъӕуы афтӕ афтӕ сын хӕстӕгдӕр, уымӕ сын удобнейдӕр у хъӕуы О, сӕхиуыл хъуыды кӕнынц, нӕ? Иуӕй ӕдасдзинады фарста, уый тынг ахсджиаг у, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсад ӕмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ адӕмы дасдзинадыл ӕмӕ сабырдзинадыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй ма иу ахӕм фарста, Эльбрус, Ирны цӕрджытӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕмӕй Тарскӕйы ис ирон уынгтӕ кӕм и, стӕй мӕхъӕлӕттӕ кӕм цӕрынц, ахӕм фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, мӕхъӕлон, мӕхъӕлон уынгтӕ кӕм сты, уым фӕндаг у тынг хорз. Уӕвгӕйӕ нӕ видеоӕрмӕгӕй дӕр федтам. Фӕндӕгты нысанты дзы конд и, иннӕ рӕтты та фӕндӕгтӕ сты пырхытӕ, асфальтӕн дзы йӕ кой дӕр нӕй кӕцыдӕр рӕтты. Цӕимӕ баст уый? Людмила, ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, нӕ хъӕу иу у. Уым нӕдӕр мӕхъӕлон фӕндаг и, нӕдӕр ирон фӕндаг. Иу Ирыстоны фӕндӕгтӕ сты. Уынгты кой кӕнын. О, уынгтӕ, Ирыстоны уынгтӕ. Йӕ рӕстӕджы ис нӕм ахӕм нӕ хъӕуккаг мӕхъӕлы президент. Кӕсы сын сарӕзта сӕ фӕндӕгтӕ йӕ рӕстӕджы. Хъавыдис махӕн дӕр ӕххуыс кӕнынмӕ, фӕлӕ цыдӕр гыццыл фӕкъуылымпы. Ну, нӕхӕдӕг сабыргай архайдтам, хъӕу иу у, алкӕмӕн дӕр хъӕуы иу условитӕ саразын, цӕмӕй гыццыл хуыздӕр уый нӕ фӕндӕгтӕ. О, уый у цӕрджыты курдиат, нӕ? Ӕмӕ сӕм кӕмдӕр хардзау дӕр кӕсы, ома махӕн ахӕм ӕвзӕр фӕндӕгтӕ цӕмӕй машинӕтӕ дӕр пырх кӕнынц, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ну, ерын афтӕ зӕгъӕм, нын ӕвзӕр фӕндӕгтӕ сты, уӕд рост нӕ уыди. Ну, сӕ федтам видеоӕрмӕгӕй дӕр. Хур ӕмӕ Ну, хур фӕндаг, уымӕн ӕмӕ цы фӕрӕзтӕ нӕм ис, уыцы фӕрӕзтӕй нӕ бон куыд у, афтӕ сремонт кодтам нӕ фӕндӕгтӕ хур доны хурӕй, доны хурӕй. Мӕ бынтон ахӕм зӕллаг не сты нӕ фӕндӕгтӕ, фӕлӕ сӕм ноджыдӕр кӕсдзыстӕм афтӕ. Хорз, уӕдӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм медицинон лӕггӕдтӕ кӕныны хъуыддаг дыууӕ хъӕу дӕр куыд ӕвӕрд у, йе уый тыххӕй уал ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм Тарскӕйы амбулаторийы уавӕрмӕ. Табуафси. Хӕмыцаты Ритӕ кусы Тарскӕйы амбулаторийы 40 азы. Уал азмӕ Тарскӕйы цы рынчындон уыди, уый заууатмӕ ӕрцыди ӕмӕ йӕ фехӕлдтой. Йӕ бӕсты та байгом кодтой амбулатори. Амбулаторимӕ бон бацӕуы 30 рынчыны бӕрц. Уазал рӕстӕджы та ма уымӕй дӕр фылдӕр. Афтӕмӕй та куыстуат хъуамӕ лӕггад кӕна къаддӕр адӕмӕн. Ирын куы зӕгъӕм, уӕд цӕмӕй нӕ рынчынтӕн ӕххуыс кӕнӕм, Уыцы хъуыддаги тыххӕй мах условитӕ хъӕууон амбулаторийы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, уыдон нӕм алцыдӕр ис. Мӕ дарддӕр ма цы фӕхъӕуы нӕ рынчынтӕм, уыдоны тыххӕй та сӕ арвитӕм нӕ сӕрмагонддӕр, уӕллагдӕр хицауады поликлиникӕмӕ. Цӕрджытӕн дзы сӕхи бонӕй сдзӕбӕх кӕныны фадат нӕй. Ӕмӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, амбулаторийы ног бӕстыхай кӕд байгом уыдзӕн, уымӕ. Ифтонггонд уыдзӕни хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Мӕ усы ног арӕзтадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм декабрьты райдайынмӕ. Ныфс нын ӕвӕрынц уӕдмӕ, что ногӕй больница уа амбулатори райдайджыстӕм кусын. Тарскӕйы тагъды хуысы пункт дӕр ис. Ног уагмӕ гӕсгӕ службӕйы куыст рацарӕзта ӕмӕ йӕ дохтыртӕ Тарскӕйы уӕлдай медицинон ӕххуыс бакӕнынц районы иннӕ хъӕутӕн дӕр. Тарскӕйы хъӕуы вӕййы суткӕмӕ 10 вызовы. Вӕййынц тыхст рынчынтӕ дӕр дзы афтӕ, кӕдоны сӕ хӕдзӕртты кӕцы хъӕуы бахӕццӕ кӕнын рынчындонмӕ, уыцы бахӕццӕ кӕнӕм рынчындӕттӕм. Хостӕй хъуаг ницӕмӕй стӕм. Алцӕмӕй дӕр стӕм ӕххӕст. Тарскӕйы цӕрджытӕ нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй сын хъӕуы цы медицинон лӕггӕдтӕ кӕнынц, уыдонмӕ зӕрдӕ не хсайы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц амбулаторийы ног агъуыстмӕ. Каст Ирина Хъӕбӕлоты Диана, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Еудон Эльбрус Тарскӕйы амбулаторийы хабӕрттӕ нӕ бамбӕрстам ӕй. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, стӕй йӕ кусджытӕ дӕр амбулатори кӕд байгом уыдзӕн еумӕ. Раст куы зӕгъон, ӕд мӕнӕ амбулатори кӕм аразынц, уыцы ран уыд раздӕр больницӕ 15 бынатимӕ. Ну, ныртӕккӕ амбулатори байдыдтой аразын, фӕлӕ адӕмы куырдиатмӕ гӕсгӕ фӕнды сӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ больницӕ куыд уыдис, афтӕ больницӕ саразой. Кӕд гӕнӕн уа, уӕд. Куырдиӕттӕ арвыстой нӕ районмӕ дӕр, нӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр. Бӕрӕг уыди, куыд ӕй скӕндзысты. Нӕ уый тынг ӕхсызгон нын у махӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, мӕхицӕн дӕр, что нӕм ног арӕзтад цӕуы афтӕ. Ис нӕм скорый, скорый помощь. Раздӕр уыдис нӕхимӕ, нӕхи скорый. Ныртӕккӕ общий скодтой, единый центр, 112, по-моему, 112. Ӕмӕ йӕ куыст гыццыл къуылымпы дӕр у. Уымӕн ма цалынмӕ йӕ бон у не скорый ацӕуа визовмӕ Сунджимӕ дӕр, Комгӕронмӕ дӕр. Ну, ӕмӕ адӕм гыццыл уӕддӕр возмущаться кӕнынц, что нӕхи скорый нӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ куыст фӕхуыздӕрджын единици этот диспетчерский системӕ. Ернауи ацы тагъды хуызы службӕ куы раивтой ног хуызмӕ ног графикмӕ гӕсгӕ мӕнӕ централизованный кӕй хонынц, нӕ ахӕмӕй куы скодтой, иоимӕ абаргӕ раздӕр хуыздӕр куыста? Раздӕр хуыздӕр куыста, уымӕн ма йӕ бынаты уыдис, бынаты уыд афтид обслуживать кодта Тарскӕ. Тӕрсгӕ. Ӕмӕ-иу ерын афтӕ визовмӕ ацыдмӕ сразу иннӕ визовмӕ афтӕ. Ен там афтӕ вӕййы, что нӕхимӕ скоринӕй мӕ хъуамӕ ссӕуа Октябрьскийӕ, комгӕронӕй кӕннод горӕтӕй. Уый смотря куыд уа скорый помощь свободный кӕд уа, уӕд афтӕмӕй. Афтӕ у. О, о. Ер Сунжӕй Мӕ гыццыл рагмӕ дӕр ссӕуы афтӕмӕй. Хъӕутӕ иуылдӕр хъаст кӕнынц уымӕй. Ерсунжӕй та тагъд ӕххуысы службӕ куыд кусы, стӕй нӕ дӕр медицинон лӕггӕдтӕ дзы куыд кӕнынц, уый базондзыстӕм ныртӕккӕ цы рмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм, уымӕй, стӕй аныхас кӕндзыстӕм студийы. Сунжы амбулаторийы дзӕбӕхгӕнинаг сты канд йӕ рынчынтӕ нӕ, рагӕй базилинаг сты йӕ къултӕ ӕмӕ ӕмткӕй бӕстыхай. Дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ ацы уатты кусыныл сахуыр сты, фӕлӕ сӕ бӕллиц ног агъуысты ӕрбадын. 46 стырдӕр ӕвӕццӕгӕн Сывӕллӕтты хайадмӕ бон бацӕуы 10-20 саби ӕмӕ ӕрыгон сунжӕйаджы. Рынчынтӕн медицинон лӕггӕдтӕ кӕм кӕной, ахӕм агъуыст ис, фӕлӕ сӕм кӕм ӕркӕсой, уыцы бынат та ис дохтырты кабинеты. Сывӕллӕттӕн дӕр иу кабинеты цӕуынц дохтыртӕ. Бынат сӕм нӕ вӕййы, кӕрӕдзимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цалынмӕ иуы феной иннӕйы. Афтӕмӕй кусынц уже тынг бирӕ. Риссаг фарстатӕ канд сывӕллӕтты хайады не сты. Амбулаторимӕ бацӕуы 20 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ уыдонӕн балӕггад кӕнынӕн бынат нӕй. Нӕ уавӕр ӕрмӕстдӕр уымӕй ӕвзӕр нӕ амбулаторийы нӕй бынат дохтыртӕн. Иуылдӕр бадӕм иумӕ, иу кабинеты ӕртӕ дохтыры. Уый йеддӕмӕ ӕндӕр хосӕн дӕр алцыдӕр нӕм ис, ӕрмӕстдӕр нӕй бынӕттӕ. Ам канд Сунжӕйы цӕрджытӕ нӕ лӕггад кӕнынц, амбулаторимӕ хауынц Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг комгӕроны цӕрджытӕ дӕр. Комгӕронмӕ дӕр ссӕуӕм, дӕ рынчынты фенӕм, ардӕм дӕр нӕм ссӕуынц. Уӕллаг комгӕрон там, дӕллаг комгӕрон, алкӕй дӕр фенӕм. Фидӕны дохтыртӕ ӕмӕ адӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц амбулатори сын кӕд сцалцӕг кӕндзысты кӕнӕ сын ног дзӕбӕхгӕнӕндон кӕд самайдзысты, уымӕ. Къацты Иринӕ, Гӕбуаты Артур, Епхиты Хъазыбег, Осетия, Ирыстон. Альберт, мӕ фарста уӕд дӕумӕ, Сунжӕйы ног амбулатори кӕд фӕзындзӕни, уыцы хорздзинад кӕд ӕрцӕудзӕн? Ныфс нын бавӕрдтой нудӕсӕм азы вӕчӕн райдайджы саразын, ме хӕуысаз фӕуыдысты, хъуымӕ сыздӕхт кӕнӕ хӕуысаз. Ӕхсызгон уайд, тынг ӕхсызгон уайд махӕн дӕр. Ног амбулатори нӕм куы фӕзынид, бирӕ адӕм нӕм сӕ, тынг бирӕ адӕм сӕ хъӕуы нӕй дӕр, стимоноз дӕр шолдӕр хъӕуы. Обслуживать, конечно. Комгӕрон Скорый дӕр, дыууӕ комгӕрон дӕр мӕ Сунжа дӕр мӕ. Сын бирӕ адӕм, тынг бирӕ адӕм сты. Бузныг сын, стыр бузныг нӕ дохтыртӕн, кӕй бадынц ахӕм бынӕтты мӕ уӕддӕр кӕй кӕсынц рынчынтӕм ӕмӕ тынг стыр бузныг, тынг. Ертарскӕйы къуылымпыдзинӕдтӕ йафынц тагъды хуызы службӕйы йӕ бӕрны чи уыцы адӕм дӕр Сунжӕй та хъуыддаг куыд у? Мах радтой ног скорый, ног скорый радтой, машинӕн радтой, иннӕтӕн радтой Единый Россия партия неотложный помощь. Мӕ стыр бузныг зӕгъын уыдонӕн дӕр. Мӕнӕ Эльбрус раст загъта, централизованный кӕй скодтой, тынг бирӕ адӕм хъаст кӕны уый тыххӕй. Уымӕ мӕ раздӕр едмӕ фӕжур хуыйны нӕхи скоримӕ местный телефонӕй местный номермӕ фӕжурмӕ ӕрбадӕст тагъд. Ныр шалмӕ горӕтӕй Сунжимӕ, Сунжа или Октябрьский, Октябрьский Сунжимӕ уӕдмӕ рӕстӕг сӕвӕ. Ӕхӕ-иу Хатт фондз минут дӕр сахадынц. О, уымӕ уымӕ хӕви зын у, тынг зын уыд. Горӕтмӕ хъуамӕ фӕжурасти горӕтӕй районмӕ ӕрбазур районӕй Сунжимӕ ӕрбазуримӕ афтӕмӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ раст нӕу. Куыд уыди, афтӕ куы уаид, уӕд хуыздӕр уаид. Альберт, бузныг. Ныртӕккӕ нӕ ныхас мах фӕуромдзыстӕм, ахиздзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ уӕ зӕрдыл ныр кӕндзынӕн, абон ныхас кӕнӕм Тарскӕйыл ӕмӕ Сунжӕйыл. Нӕ уазджытӕ та сты Соттиты Эльбрус ӕмӕ Хъӕцмӕзты Альберт. Рахизӕм уӕдӕ нӕ иннӕ фарстатӕм. Ныртӕккӕ та ногӕй афӕлгӕсдзыстӕм Сунжӕйыл. Адӕмы цы тыхсын кӕны, сарӕзтам чысыл ӕрфарст, табуафси кӕсӕм нӕ видеоӕрмӕгмӕ. Сунжӕ иууыл рисгӕ фарста дӕр сты канализаци кӕй нӕй, уый. Мӕ фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уавӕры сты, фӕлӕ уыцы дыууӕ хъуыддаг дӕр сты зын аскъуыддзаг кӕнӕн. Ӕмӕ хъӕусоветӕн йӕхи бон нӕма саскъуыддзаг кӕна, финанстӕ бирӕ хъӕуы. Фӕндид мӕ ма сын ахӕм бынат дӕр арӕзт куы рцӕуиккой нӕ кӕстӕртӕ сӕ рӕстӕг куыд дзӕбӕх йӕ рӕстӕг куыд ӕрвитой. Фӕнды мӕ парк, цӕмӕй нӕм уа зонӕ отдыха, цӕмӕй сывӕллӕттӕ мӕнӕ ацы рыгтӕ ма ныхъуырой, фӕндӕгтӕ, фӕндӕгтӕ, машинӕты рыгтӕ, цӕмӕй фыдбылызтӕ нӕм къаддӕр уа, уый тыххӕй мӕ чи машинӕйы размӕ ралидза, чи цы, уӕддӕр центр дӕр гыццыл мӕ фӕнды, цӕмӕй центр дӕр центр хуызон уа. Мӕнӕ дом культурӕ ну, саразой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ уд уже зӕронд ӕмӕ кӕмдӕр тӕссаг дӕр у ӕмӕ рызгъӕла исты. Сывӕллӕттӕ уым каф кафынмӕ цӕуынц, зарынмӕ, ныв кӕнынмӕ. Альберт, канализацийы фарста фыццаг. Куыд дын ӕй зӕгъон, Иры канализацийы фарста уыцы фарста лӕууы иу Сунжӕйы хъӕу куы рсӕрдыстадам йӕ дӕрынмӕ. Мӕ йӕ дӕрынмӕ афтӕ у фарстайӕ. Никӕмӕ радта минӕй. Уыцы канализаци саразыныл хъӕуы фӕдбирӕ хца, фӕдбирӕ фӕрӕзтӕ йын хъӕуы. Мӕн сӕ чи радджын ис? Кӕмӕй сӕ райсӕм, кӕмӕй сӕ ракурӕм, дӕр нӕ зонӕм. Куы ӕнхъӕлмӕ кӕсат, уӕд ӕвӕццӕгӕн у, фӕлӕ цавӕрдӕр федералон программӕтӕ сӕрмагондӕй кусынц махӕн нӕ республикӕйы дӕр. Уыцы хабарӕн нӕй ахӕм программӕ, нӕй федералон программӕты нӕй ахӕм программӕ. Йеддӕмӕ бӕргӕ мах дӕр нӕ ныфс нӕ уыдис, то йӕ бадӕтджыстӕм ахӕм программӕ нын феххуыс кӕнджысты, фӕлӕ ахӕм программӕ нӕй. Ома йын нырма уыцы фарстамӕ никуыдӕй бахизӕн? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг адӕм хъуамӕ сӕ ныфс нырма ма дарой. Сӕ ныфс нӕ цӕл кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц ныфс дӕр ма дарӕд, что мӕнӕ дӕс азмӕ дӕр, фондз-дӕс азмӕ арӕзт ӕрцӕудженис. Кусӕм. Кусӕм, тынг ыл кусӕм, фӕлӕ уыйас фӕрӕзтӕ нӕ зон нӕ республикӕ дӕр нӕ разынджын уыйас фӕрӕзтӕ, сӕмӕй ам канализаци саразӕм, уым бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы, уыдонӕн сыгъдӕг кӕнӕм, бассейн хъӕуы, уым алы уӕнгӕ дӕр трубатӕ вӕрын хъӕуы. Адӕм нӕ сӕхӕдӕг зонынц, мах дӕр баххуыс кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыцы ххуыстӕ ницы уыцы аразынӕн. Бамбӕрстон. Иннӕ хъуыддаг фӕлладуадзӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ нӕй. Фӕсивӕды фӕнды, мадӕлты, ныййарджыты. Ис дзы ахӕм гӕнӕн Сунжӕйы иу бынаты уал сарӕзтат ахӕм фӕсфӕлладуадзӕн, кӕмдӕр дзы бандӕттӕ ӕрӕвӕрдтат, кӕмдӕр бӕлӕстӕ ныссагътат. Рӕсугъддӕр уыдзӕн, стӕй ӕхцон. Ахӕм бынӕттӕ нӕм ирд раст куы зӕгъын, нӕм ис ӕрмӕстдӕр скъолатӕ. Сӕ фӕстӕ. Ӕртӕ стадионмӕ куы басай, райсомӕй дӕр куы басай, уӕддӕр же дуне адӕм вӕййы. Райсомӕй суанг изӕрмӕ хистӕрӕй кӕстӕрӕй вӕййынц. Доны был у. Мӕ ничи зивӕг кӕны, хъӕуастӕу кой дӕм хистӕртӕ зивӕг кӕниккой вӕччен сӕммӕ, фӕлӕ уый та ӕртӕ доны был и, не мсӕуынц. Альберт, ма уӕддӕр хӕрзцыбырӕй, да? Ахӕм фӕз дзы араздзыстут? О, хъавӕм. Рагӕй йӕм хъавӕм уыцы хабармӕ. Ме скӕнджыстӕм. Хорз, ӕмгъуыд бӕрӕг нӕма у? Ӕмгъуыд? Афтӕ дын куы зӕгъон, ӕд Ас нӕ райдайдзыстӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн инназӕй. Хорз, уӕд Сунжӕйы цӕрджытӕн зӕгъӕм, ногазон амайын райдайдзысты фӕлладуадзӕн фӕзны. Дарддӕр бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ мах видеоӕрмӕгмӕ Тарская, хӕрзцыбыр ӕрфарст табуафси кӕсӕм. Ермауын зӕгъдзынӕн, нӕ хъӕуы доны хӕтӕлтӕ ивинаг кӕй сты, уый тыххӕй. Ис дзы ахӕм уынгтӕ, кӕцытӕ дзы аивтой, кӕцытӕ та дзы нырма сты ивинаг. Ссӕуынц, сцалцӕг сӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ арӕх нӕ ӕмӕ мӕнӕ ер бынтон хорз сты, зӕгъы, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Бакастыстӕм Эльбрус уыцы ӕрфарстмӕ хӕрзцыбырӕй табуафси. Нӕ доны хӕтӕлтӕ нын обслуживать кӕны районный коммун ресурстӕ. Йӕ хицау у Гуккаев Дмитрий. Ӕмӕ нӕ обслуживать кӕнын хорз нӕуи. Фӕлӕ хӕтӕлтӕ ӕрцыдысты тынг ӕвзӕр уавӕрмӕ. Ӕмӕ постоянно къуыри уӕддӕр дыууӕ-ӕртӕ хатты сӕм дзурӕм, цӕмӕй утечкӕтӕ устранить скӕной уый тыххӕй. Ивинаг сты хӕтӕлтӕ? Ис аивтам, ивгӕ дӕр джа кодтам, фӕлӕ ивинаг сты нӕуи доны хӕтӕлтӕ. Нӕуи та нӕм дон ис пароход. Просто тынгӕй нӕ рауазынц трубат, уымӕн ӕмӕ стыр давлени куы уӕд постоянно джис аваритӕ. Уым цавӕрдӕр пълан ис, цӕмӕй хӕтӕлтӕ сабыргай ивой? Ма ивӕм сабыргай нӕхи едӕй ххуысӕй, районы ххуысӕй, афтӕ районы хицауад дӕр нын ӕххуыс кӕны. Ӕмӕ ивӕм доны хӕтӕлтӕ сабыргай. Сабыргай. Хорз, дарддӕр рахызтыстӕм мах ныртӕккӕ иннӕ ӕрмӕгмӕ, бакӕсдзыстӕм Сунжӕйы сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ скъолайы уавӕрмӕ. Табуафси кӕсӕм. Дыууӕ азы размӕ Сунжӕйы байгом ног рӕвдауӕндон. 75 сывӕллонимӕ дзы кусы 25 адӕймаджы. Хуры тын сывӕллӕтты цӕхӕрадон афтӕ хуыйны, йӕ хъармӕй куыд тавы сабиты, уымӕй йын бафарстам йӕ разамынды. Аразын нӕм ницы хъӕуы, алцыдӕр нӕм ис. Ныййарджытӕ дӕр нӕм тынг сӕ хъус дарынц, ххуыс нын кӕнынц. Мах фӕнды ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй нӕ гыццыл сабитӕ скъоламӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ӕвдайӕм азты сарӕзтой иннӕ рӕвдауӕндон. Агъуыстытӕ райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг. Ис дзы ирон музей дӕр. Национ къуым саразынӕн цы хъӕуы, уымӕй ӕппӕтӕй дӕр ӕххӕст у. Ам бынат ис 180 сывӕллонӕй фылдӕрӕн. Фӕлӕ уый фаг нӕу. Сунжӕй ма рады лӕууы 100 сывӕллонӕй фылдӕр, уымӕ гӕсгӕ сӕм ис иу фӕндон. Почти алы группӕйы дӕр ис дыууӕ группӕ сывӕллӕттӕ, дыууиссӕдз сывӕллоны алы группӕйы дӕр. Уый тынг бирӕ у хъомылгӕнджытӕн дӕр. Мӕ тынг хорз уаид, куы ма бацархаиккой иу рӕвдауӕндон саразын. Хъӕуы стыр у, сывӕллӕттӕ бирӕ азӕй-аз фылдӕр кӕнӕм. Мӕ ма куы уаид бӕргӕ иу рӕвдауӕндон ӕй курӕг стӕм нӕ хицауадӕй дӕр, мӕ нын куы баххуыс кӕниккой, уым. Дарддӕр нӕ фӕндаг скъолатыл акодтам, уыдон дӕр дыууӕ сты Сунжӕйы. Ахуыр кӕнынмӕ дзы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, Багаты Иваны номыл ӕхсӕзӕм скъола арӕзт ӕрцыд 1975 азы, ӕмӕ нырмӕ дӕр йӕ уавӕртӕ ӕвзӕр не сты. Алцыдӕр дзы у ӕмбӕлгӕ уагыл ӕвӕрд. Цымыдисаг у уый, ӕмӕ 400 сывӕллоны скъолайы хӕрӕндоны хӕрынц лӕварӕй. Хӕрӕндон дзӕбӕх стыр агъуыст у. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ма тагъд рӕстӕджы дзӕбӕхдӕрӕй фӕхуыздӕр ын кӕнӕм йӕ уавӕртӕ, йӕ ремонт, уый нӕ тынг фӕнды. Нӕ пъланы дӕр уый и. Иннӕ скъолайы хӕрӕндон та сарӕзтой сӕрмагонд бӕстыхайы гыццыл дарддӕр. Ӕндӕр бынаты ис райдиан скъолайы бӕстыхай дӕр. Кусджытӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц, ӕппӕт бӕстыхӕйттӕ алы рӕтты кӕй ныппырх сты, уымӕй. Ацы скъола фыццаг хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 1956 азы. Уӕдӕй абонмӕ йӕ агъуыстытӕ бӕлвырд фӕфылдӕр сты. Фӕлӕ йӕм уӕддӕр каст цӕуы, ӕмӕ фидӕны ахуыргӕнӕндоны разамынд бӕллы, цӕмӕй сӕ бынат фӕпарахатдӕр уа, уымӕ. Нӕ корпустӕ кӕрты нӕ пырх сты, иу корпус иуырдыгӕй, иу тигъыл, иннӕ корпус иннӕ тигъыл, нӕ хӕрӕндон аннӕ тигъыл. Ӕмӕ нын гыццыл хуыздӕр уавӕртӕ куы уаид бӕргӕ, уӕлдайдӕр та мӕнӕ райдиан скъолайы кӕстӕртӕн нын уавӕртӕ куы фӕхуыздӕр кӕниккой, уӕд нын нын ахӕм проблемӕтӕ нӕ уаид. Скъолайы ис алцыдӕр, компьютерный класс нӕм и, интерактивный фӕйнӕджытӕ нӕм и, ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр сты сӕ бынӕтты. Кусӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Сунжӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ архайынц сывӕллӕтты схъомыл кӕныныл, сахуыр сӕ кӕнын цы ӕмбӕлы, ууыл. Уымӕн аразынц уавӕртӕ дӕр. Районы ма сын хъӕуы администраци дӕр ӕххуыс кӕнынц, сӕ бон куыд у, уымӕй. Къастерина Габуаты Артур, Епхиты Хъазбег, Осетия, Ирыстон. Тарскӕйы ис дыууӕ скъолайы. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъола стыр нӕу, фӕлӕ йӕ хорздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы советон дуджы куыд уыди, афтӕ сихор фӕстӕ сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ саразынц алы предметтӕй. 231 сывӕллонӕй сӕ 85% хӕрынц лӕвар. Мӕхӕумӕ гӕсгӕ мах иууылдӕр фӕсурокты кусӕм сывӕллӕттимӕ, кӕцытӕ секциты сты, кӕцытӕ афтид секциты нӕ, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ семӕ заниматься кӕнынц ОГЭ-мӕ, ЕГЭ-мӕ. Скъола советон рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд, уӕд хъӕуы адӕм фылдӕр уыди ӕмӕ йӕ бӕстыхай уӕрӕхдӕр уый тыххӕй у. Ирон ӕвзаджы кабинеты ис национ музей. Сывӕллӕттӕ уыцы къуым уӕлдай тынг уарзынц. Скъолайы уавӕртӕм зӕрдӕ не хсайы. Ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн се скъола сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ацы аз ма дзы сарӕзтой пандус, базылдысты спортивон залмӕ. Фӕлӕ скъолайы кусджытӕм ис иу бӕллиц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй дзы уа фылдӕр скъоладзаутӕ. Скъолайы бӕстыхай стыр кӕй, уымӕ гӕсгӕ дзы сфӕнд кодтой рӕвдауӕндон байгом кӕнын. Кусын райдыдта 2015 азы ӕмӕ дзы ис бынат 60 сабийӕн. Алы къордӕн дӕр ис йӕхи хуыссӕн уат, кӕм хъазынц, хӕринаг сын кӕм кӕдӕм хӕссӕм, уый. Ис нӕм райдзаст актовый зал, кӕцыйы фӕразӕм нӕ бӕрӕгбонтӕ, цӕттӕ стӕм спортивон инвентарӕй дӕр. Ис нӕм баскетболӕй хъазӕн оборудование, шведская стенка есть. Тарскӕйы ахуырады уавӕртӕм кӕд зӕрдӕ не хсайы, уӕд хъӕуы культурӕйы хӕдзар та ӕххуысхъуаг у. Уӕвгӕ дзы цард уӕддӕр абухы. Нӕ клубы ис ӕртӕ адӕмон коллективы: хор, кафджыты къорд ӕмӕ адӕмон театр. Хаусы ӕртӕ коллективы хӕссӕм ныр иу фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Алы хатт дӕр нӕ театр куы ацӕуы, фестӕм мах бирӕ рӕтты. Ӕмӕ алы ранӕй дӕр мах ссӕуӕм кӕдфӕнды дӕр уӕлахизӕй. Культурӕйы хӕдзарӕн цымыдисаг истори ис. Арӕзт у нудӕсӕм ӕнусмӕ чи хауы, уыцы аргъуаны фарсмӕ. Советон заманы аргъуан сӕхгӕдтой ӕмӕ дзы байгом кодтой культурӕйы хӕдзар. Ныр дзы дыууӕ куыстуаты дӕр схагиуӕг кӕнынц. Мӕнӕ ацы хай йӕ иу хай кӕй айстой аргъуанӕн, уымӕ гӕсгӕ мах ер нӕй нын фадӕттӕ нӕ, цӕмӕй азмӕлӕм, куыд змӕлдыстӕм раздӕр хӕуи. Уымӕн ӕмӕ куыд дын уӕртӕ нӕм хӕусы иу къомнӕти, кӕм ӕртымбыл вӕййӕм хӕуи. Зарӕггӕнджыты къорды ӕмӕ кафты ансамблы архайынц ӕрыгӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Хъӕуы культурӕйы артдзӕст цы хуызӕн у, ууыл йӕ цӕрджытӕ тынг тыхсынц. Нӕ хъӕуы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй рӕсугъд уавӕрты кусой, кафой, архайой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нын нӕ клуб сцалцӕг кӕной. Царды уавӕртӕ домынц адӕймагӕн канд ахуырад райсын нӕ, фӕлӕ ма миддуне фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Ахӕм нысан сӕ разы сӕвӕрдтой культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕмӕ архайынц се мхъӕуккӕгты хсӕн уыцы зонындзинӕдтӕ парахат кӕныныл. Къацты Ирина, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Стыр афӕлгӕст сарӕзтам ахуырад ӕмӕ культурӕйыл, Тарскӕимӕ Сунжӕйыл. Сунжӕйы рӕвдауӕндоны кусджыты фӕнды базонын, рӕвдауӕндон ма дзы байгом кӕндзысты ӕви нӕ, 100 сывӕллонӕй фылдӕр лӕууы рады. О, иу рӕвдауӕндонмӕ лӕууы 150 адӕймагы, сывӕллоны иннӕмӕ та фӕнджай. Мӕ усы фарста уже районы хицауады раз сӕвӕрдтам. Мӕ вӕдджын тагъд рӕстӕджы та кӕнджыстӕм рӕвдауӕндон аразын вӕдджын. Уый хорз хъуыддаг, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕви нырма бынтон бӕрӕг нӕу? Нырма бынтон бӕрӕг нӕу. Уый дӕр вӕдджын федеральный программӕмӕ баппарджыстӕм или ахӕм исты программӕмӕ. Ӕуыл кусӕм ерын. Науи куыд загътон, афтӕмӕй ахуырадмӕ уӕлдай фарста нӕ уыди. Дыууӕ хъӕуы дӕр скъолатӕ дзӕбӕх райдзаст, уӕвгӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадон дӕр афтӕ. Эльбрус Тарскӕйы культурӕйы хӕдзармӕ базилыны хъуыддагмӕ къуындӕг кӕй у, уымӕн исты гӕнӕнтӕ ссарӕн уыдзӕн? Тарскӕйы культурӕйы галуанмӕ базилыны хабары кӕны район. Ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджыты ерын ӕнудӕсӕм азы ӕвӕццӕгӕн ремонтгонд ӕрцӕуджин афтӕ. Стӕй нӕм арӕзт ӕрцӕуджин спортивон галуан Тарскӕйы кӕстӕртӕн площадкӕ, спортивон площадкӕ. Уый куыд уыдзӕни? Ӕнудӕсӕм азмӕ плангонд у районӕн дӕр ӕмӕ республикӕйӕн дӕр. Республикӕйӕн дӕр. Ноджы ма нӕм ӕрцӕуджын 5 километрмӕ ӕрдӕгмӕ нӕ ӕрдӕбон цы фӕндагӕй зӕрдтой, ӕусы фӕндаг арӕзт ӕмӕ дыууӕ капиталон хид Тарскӕмӕ, Октябрьскийӕ Тарскӕмӕ. Уыдон хорз пълӕнттӕ сты, фидӕны пълантӕ нӕ зӕрды цы уыдзӕн? Ерма, уӕд иугӕр пълантыл дзырдтам, Сунжӕмӕ цавӕрдӕр пълантӕ ис? Сунжӕ дӕр пълӕнттӕ бирӕ ис, махмӕ дӕр хидтӕ аразинаг ис, уыдон дӕр хъуамӕ искӕцы программӕйы бавӕрӕм. Ӕртӕккӕ Октябрьская Сунжӕмӕ хсӕн сӕ хидтӕ уыдон аразынц. Дон-иу къӕвдайы куы рацыдис ӕмӕ-иу дон куы раивылди, уӕд-иу фӕндагыл ахизӕн нал уыди Сунжӕмӕ ӕмӕ сӕ афтӕ сабыргай иуылдӕр раивджыствӕдджын хидтӕ дӕр махмӕ дӕр. Хъуыддӕгтӕ хорзырдӕм цӕуынц. Уый хорз, фӕлӕ ӕппӕт хабӕрттӕ кӕд адӕм цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдон лыг не рцӕуой, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Ӕмӕ сындӕггай хъӕуты дӕр цард улӕфын райдайдзӕни. Ерма мын зӕгъут, куыд уӕм кӕсы сымахмӕ, горӕтӕй хъӕумӕ адӕм арӕхдӕр здӕхын райдыдтой цӕрынмӕ? Ӕрбӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ну, зӕгъдзӕн афтӕ, что горӕтӕй хъӕумӕ нӕ, фӕлӕ хъӕуӕй горӕтмӕ ничиуал цӕрынмӕ афтӕ. Куы зӕгъӕм, уӕд раздӕр-иу арӕхсыдысты, ну, бирӕ хӕдзӕрттӕ-иу уыдис нӕ ӕркаст. Ныртӕккӕ иууылдӕр хӕдзӕрттӕ сты бинонтимӕ, Ссӕуынц, ис ма ахӕм адӕм, кӕс адӕммӕ ныссӕуы, фӕзӕгъстон, фӕнды мӕ хӕзар саразын хъӕуы. Афтӕ. Ну, нӕуи нӕм ссыд иу цалдӕр хӕзары, афтӕ куы зӕгъӕм, ну, нымаджы нӕ ссарынц, фӕлӕ аразынц. Уый тынг хорз хъуыддаг, цӕмӕ уын ӕй зӕгъын. Хъӕутӕй цард фылдӕрӕй-фылдӕр кӕм кӕны, бинонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕнынц, уый тынг хорз у, нӕ? Фӕстаг рӕстӕг ноджы нӕ цӕстыл дӕр ахады, ӕмӕ ӕрмӕст хъӕуты нӕ, фӕлӕ хӕххон хъӕутӕм дӕр здӕхын райдыдтой адӕм. Фӕлӕ хъуыддаг у мидӕгимӕ дзы цас хорз хабӕрттӕ уыйбӕрц кӕмдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр равзӕры. Цавӕр къуылымпыдзинӕдты кой кӕнын фылдӕр баст вӕййынц цавӕрдӕр лыстӕг быцӕутимӕ. Уыцы лыстӕг быцӕуты хатт расайынц стыр къуылымпыдзинӕдтӕм. Цавӕртӕм, уымӕ та бакастыстӕм нӕ сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ Хохы Санибайӕ. Табуафси. Цыппар азӕй фылдӕр хохы Санибайы дзырддаг сси зӕххы хай. Йӕ фӕзуат у 1500 квадратон метры. Зӕххӕй мӕгуыр цард кӕнын. Зӕххӕй нӕ мын фаг кӕны, зӕхх цӕмӕй цӕрон. Калоты бинонтӕ хохы Санибамӕ рогъдысты Захъайы 1970 дыккӕгӕм азы. Уӕдӕй абонмӕ цӕрынц ацы хӕдзары. Балхӕдтой йӕ гуырдзиаг бинонтӕй. Уымӕй размӕ та уыди Фидараты хӕдзар. Фӕлӕ коллективизацийы рӕстӕг Фидаратӕ сӕ цӕрӕнбынат аивтой Чермены хъӕумӕ. Уӕд зӕххытӕн ӕмӕ уынгтӕн официалон гӕххӕттытӕ ӕмӕ нӕмттӕ нӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ нымад уыди, Фидараты зӕххытӕ сты, хӕдзарӕн йӕ акомкоммӕ цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдон иууылдӕр. Тӕккӕ райдиан та афтӕ. Дӕлӕ дын хой мӕ фыды фыды хӕдзар, нӕ? Ӕмӕ хёрдыгӕй суанг уӕлӕ Рекомы бынмӕ нӕ уыдон иууылдӕр уыдысты мах зӕххытӕ. Фидарады зӕххытӕ. Ӕз уой мӕ фыдӕй дӕр фехъуыстон, стӕй адӕмӕй дӕр хъусын. Хӕдзар Калотӕ куы балхӕдтой, уӕд зылдысты ӕппӕт уыцы зӕххы хӕйттӕм, сагътой дзы бӕлӕстӕ ӕмӕ халсартӕ. Уавӕр аивта цалдӕр азы размӕ. Ми фӕстод лӕг ку амарди, гъеуӕд мын ӕй байстой. Айдам у нӕ фыдӕлты зӕхх, Мӕ мын уӕлӕ мӕ бӕлӕстӕ алыг кодтой, смородинӕтӕ мын дзы уыдон мын тракторы алыг кодтой. Къауридоны иннӕ фарс дзырддаг зӕххы гӕппӕл иу кӕны Бигъаты цӕхӕрадонимӕ. Ӕмӕ уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы зӕхх рагӕй дӕр сӕхи уыди. Ныртӕккӕ дзы ничиуал цӕры. Цӕхӕрадон хъамылы бын фӕци. Афтӕмӕй та хохы адӕм сӕхи дарынц сӕ зӕххы бӕркадӕй. Ӕндӕр дзы уавӕртӕ нӕй. Зӕхх фӕстӕмӕ раздахыны тыххӕй Калотӕ сӕ хъаст барадхъахъхъӕнджытӕм балӕвӕрдтой. Хъаст дӕр бакодтам, радтам ӕй судмӕ. Иу судӕй мӕ уыдон амбылдтой, стӕй та иннӕ суды дӕр. Фатимӕ цалдӕр азмӕ цы документтӕ фембырд кодта, уыдоны ныхас цӕуыл цӕуы, уый ныр йӕ бон радзурын у цъындцӕстытӕй дӕр. Ӕмӕ мӕнӕн нӕ бынӕттон администрацийы сӕрлӕууӕг радта йӕ уыцы гӕххӕтт. Мӕнӕ йӕ афтӕ фыст ци, Калотӕн сӕ зӕхх, хуымы зӕхх дзырд цӕуыл цӕуы, уый ис донӕн фаллаг фарс сӕ хӕдзары тӕккӕ скомкоммӕ. Фӕлӕ ифӕстӕ суды афтӕтӕ рауадысты хъуыддӕгтӕ, дзуапп, ома ошибочное кӕй радтон, рӕдыд лӕвӕрд мын кӕй рцыди, уый та мӕнӕ ай. Бихаты камерӕмӕ дзурын нӕ бафӕндыди. Фӕлӕ нын ӕрбарвыстой, тӕрхонгӕнджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ цы уынаффӕтӕ фӕхастой, уыцы документты къопитӕ. Фӕстаг уыди сӕйраг тӕрхондоны уынаффӕ. Ӕмӕ дзы загъд ис, ныхас цы зӕххы хайыл цӕуы, уый Бигъаты кӕй у, ууыл. Калотӕн та сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй Горӕтгӕрон районы разамынд уынаффӕ рахаста бинонтӕн хъӕугӕрон зӕххы хай радих кӕныны тыххӕй. Фӕлӕ сылгоймӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый кусынӕн нӕ бӕззы. Хуымзӕххӕн уый нӕ бӕззы. Хуыцау зӕхх куы рафӕлдыста, уӕдӕй хуымгонд никуы уыди. Фосхизӕнтӕ быдыртӕ сты. Ерызӕ уырдӕм дыууӕ километры куы ацонӕд дзы фыййагӕй дӕр дзы ницы скъахдзӕн, тракторӕй дӕр, трактор дӕр мӕм нӕй, бӕх дӕр мӕм нӕй. Куыд дзы бахуым кӕнут? Йӕ фӕзуат у семнадцать соткӕйы. Кӕд сӕйраг тӕрхондон йӕ уынаффӕ рахаста, уӕддӕр ма Калотӕ архайдзысты зӕхх фӕстӕмӕ раздахыныл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕнды рӕстдзинад ссарын. Дзуццаты Зӕлинӕ, Челдыты Зӕринӕ, Дидеккаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон, ТВ. Эльбрус ӕмӕ Альберт бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ нӕ горӕтгӕрон районӕй, уый дӕр, зӕгъут-ма, Тарскӕйы ӕмӕ Сунжӕйы ахӕм хабӕрттӕ ӕрцӕуы? Нырма нӕм никуы ӕрцыд ахӕм хабар. Цы кусы нӕ уымӕй? Махмӕ дӕр ахӕм хабӕрттӕ кӕд вӕййы, уӕддӕр лыстӕг хабар мӕ тагъд рӕстӕджы араст кӕнӕм уыцы хабӕрттӕ. Афтӕ ахӕм хабар никӕд. На уый хъуыдыйаг уый у, ӕмӕ зӕххы чи фӕкуыста бирӕ азты дӕргъы нӕ, уый ӕнӕ зӕххӕй баззади. Ӕмӕ дзы чи нӕ куыста, уымӕн та уый баци. Уый закъон афтӕ банымадта. Цы ма зӕгъинаг дӕн, зӕхх царддӕттӕг у. Абон нӕ программӕ фӕндӕгты кой райдыдтам ӕмӕ ӕппӕт фӕндӕгтӕ дӕр кӕнынц зӕхмӕ, хъӕумӕ. Загъта домы узӕлд ӕмӕ уарзондзинад. Уыцы хорзӕхӕй хайджын ут сымах, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, стӕй сымах дӕр нӕ уазджытӕ. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Тарскӕйы ӕмӕ Сунжӕйы администрацийы минӕвӕрттӕ. Соттиты Эльбрус ӕмӕ Хъӕцмӕзты Альберт стыр бузныг абон нӕм кӕй суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Сымахӕн та мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ зӕгъын хӕрзизӕр, къуырийы фӕстӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.